دي إيزا، أنا جاي من هولندا وهي ما عارفة أنا جاي زايرة. He's crazy, wow. Crazy. مرحبا بكم في كريت. Attention please. عزيزي المتصل، إن الشخص الذي تحاول الاتصال به مسافر حاليا وفي رحلة نقاهة وراحة، مبتعد عن الضوضاء والضغوط. يرجى عدم الإزعاج وشكرا. طبعا انتوا عارفين انه انا جاي اليونان لمنو، عامل مفاجأة لمنو. يا دام مارق من المطار وخاشي على كريت جوا وعاملين مفاجآت يعني، فخليكم معانا عشان تشوفوا الحياة السمحة كلها. Subscribe guys, don't forget. Subscribe. Subscribe. يا داب كده اخذت الباص وماشي وين؟ لخانيا. وطبعا يا داب واصل، خطيت الشنط والحاجات كلها في الفندق، وحاليا راسلت ايزا قلت لها وين انت ايزا؟ شكلك في مكان ظابط شديد كده، وريني وين انت، فورسي لي location. قلت لها داير اشوف المنطقه، ولحد الان هي ما عارفه انا جيت كريت. تمام، فرسلت لي location ورتني هي وين قاعده. فحاليا انا طالع من منطقة الفنادق وماشي لإيزا. جيتها مكان ال location اللي رسلته لي، لكن ما لقيتها، لكنها مشت. فرسلت لها رسالة قلت لها انت في نفس المكان قاعدة ولا مشيتي؟ قالت لي مشيت مكان تاني. قلت لها خلاص ممكن اشوفه برضه. فرسلت لي عنوان المكان الثاني، فحاليا انا ماشي له في المكان الثاني، لكن البيتش رهيب جدا يا جماعه. اخر حاجه رسلت لي اللوكيشن ولقيتها، بس انا حاليا شايفها وجاي بالشارع ده عشان ما تشوفني، لانه اذا كنت جاي بالشارع حق الشط هتشوفني، لان هي قاعده وين؟ هي قاعده هناك، شايفين؟ هاخد التليفون هنا، هي ذاتها مقبله كده ما جايبه للدنيا خبر، مستمتعه بالاجواء دي. يا اخي معقول تستمتع برا؟ نحن ذاتنا ما جايين نستمتع. اخترت من دون العيون يا غالي عينيك عشقا، اخترت شوفتك كل يوم او حتى شوفتك اسرقا، اخترت من دون العيون يا غالي عينيك عشقا، اخترت شوفتك كل يوم او حتى شوفتك اسرقا، لكني ما لاقي الفرح لا في البعاد لا في اللقاء، ما من هواك انا اصلي عاد، خلقوني من طين طين الشقاء. We miss you. You know? Really. Oh my gosh. Look guys, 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 guys. Look his face. Ah! Amazing. We miss you. We miss you, me and my followers. I miss you too. How's the surprise? Just tell me. He's crazy, wow. Crazy. Sometimes if you are crazy, this is something like Why you are crazy, Musa? something amazing. Why you are crazy? something beautiful. Why? But why you love the water too much? Because it's calm, calm me down. I just look like this, and this is some kind of meditation. The first time I speak with her, she speak with me about she love a lot of water No, because he that asked me why you are angry sometimes. I say, if you want to calm me down, take me somewhere where it's close to the sea, lake, or something like this. Because it's for me, for my nervous system, mwah. Because that I think in my mind I will find Isa near the beach or something. Of course. Finally, we are together. Yes. Where? Great. يا سلام يا شباب، اقسم بالله انا مما جيت مستمتع جدا. كريت يا جماعة جزيرة ما بتتوصف، عرفتوا؟ والعجب الجزيرة الثانية اللي خدتها في راسي سانتوريني، لا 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 لا، لا. ديك بعيدة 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 كل البعد. حاليا بعد ما شفتوا ال reaction حقها هناك، فحاليا ماشيين نشرب coffee او عصير او اي حاجه ونتونس ونشوف اخبارها وكيف شغلها هنا والاوضاع دي، ولو لقينا فرصه كمان عملنا vlog ليوم شغلها ومشيت معاه الشغل بيكون حاجه ما شاء الله. فخليكم معانا تشوفوا معانا الاحداث كلها بالتدريج واحد واحد ان شاء الله. في الايام اللي انا قاعد فيها هنا دي اطلع لكم احلى الفلوجات مع منو؟ ايزا. متخيلين معايا يا جماعه نحن ماشيين في طول الشارع ده يا اخي، كله لفه شاطئ وكله لفه beach وحاجات كده من الموت يا اخي. واخيرا وصلنا مكان ال coffee. هي طلبت كابتشينو وانا داير مويه بس. حاليا هي قاعده هناك لو شايفين الحته دي. ف ال coffee رهيب جدا في منطقه حلوه زي ما شايفين كده على الشارع وكده على الشط وال shop هنا زي ما شايفين عندهم حاجات رهيبه جدا. هنا الحاجات رخيصه لمن بهناك، متخيلين ال coffee مويه الصحه مشترينهم بكم؟ 3 يورو ونص. انتوا عارفين ده في هولندا على الاقل الواحد كان دفع عليه 15 يورو او 16 يورو. اقسم بالله العظيم حي كده ابو الرخم. طلبنا برضو sweet pancake، طبعا طلبت لنا ايزا. Thank you Isa for this. Cheers. Yes. How you feel about you are working here? To be honest, it's a little story about this because my first trip, outside of the Poland was Greece, but it was Corfu, and I remember this feeling. I have that feeling like someday I will live in Greece. You know The this story. reaction like, oh my gosh, this is my favorite. I want to live here. Yes, because really, really, like it was like 10 years ago or something like this. 10 years ago or 9, and I have this feeling like I will come back, but it will be not for holiday, but it was just a feeling. But this year, like I get a very good opportunity, to work here, and I say, but in Crete, not in Corfu. And I say, okay, why not? I like, you Let's know. try. Let's try. I like new challenges. I like to improve myself. I like knowledge. I like education. And also, this is something. This what I'm doing now. This is something what I studied. So actually, yes. Before it was just feeling, but now it comes. After years. Yes. Finally. Yes. Okay, second question. How you feel? I am here with you in Creta. To be honest, I'm very happy about this because I don't know if you know, but it's 2 months when I leave. Yeah. You are leave Netherlands. Yeah, I leave Netherlands, Belgium, 2 months ago. The last day in 10 days. Yes, and actually, it was challenge for us, but we thought it will be challenge, but actually, we speak every day, every single day, something like sweet. And also I sit with the sweet. And yeah, and what? Yeah, I really appreciate this because 2 months is a lot. A lot. It's When really you a lot. Yeah. you have that feeling like you want to spend time together. You miss each other. And for me, I want to share good moments. Like I want to share with people who are important for me. I want to share good things in my life. You know? Like I really wanted to Because show that him. We need to make a lot of videos here. We need to do a lot of things here. Maybe we will go to market next day, some challenge next day, some maybe Hanya. We really want to show you Hanya also because Really? it's not far from here. Okay, that's good. We will make this next videos. Just don't forget subscribe, subscribe, subscribe. ودي لحظة حلوة والجو جميل ومزاجي رايق واليوم طويل وانت جنبي وعليك بميل يا حتة مني قلبي الصغير. شاطئ ميامي. لا لا لا. والليل علي. لا لا لا. وحبي.